Nyob zoo os, no ces kuj yog hnub uas peb tuaj thaij kuv txoj nkauj muaj lub npe hais tias Nkauj Lo Lus Dag no na. Ces no kuj khwv peb tuaj txog thaj chaw uas peb yuav thaij lawm na, ces yuav tau los tus li los teem naj xwb ces qhov peb ub no los make up ub no los plawv tag ces kuv tes kab pooj ces ntev ntev ces kuv leej nqa li no xwb os. Ces tus mus koob kuj yog hnub no mus koob ces yog xav tas na, ces leej nqis ntawm qhov hav sub zeb ntawm no mam li mus rau hauv ntug dej os. Ces ntawm no nteg dej kuj zoo nkauj li no na, nej tuaj pom kiag tus txiv mas nej haj yam pom hais tias nws zoo nkauj yom, rau qhov tias thaj hauv no ces mus koob ces tau me me xwb yom, cov dej mas xaiv xaiv zoo zoo nkauj li no ces ua ntej yuav lip sync ces yuav tau saib me ntsis thiab yom. Ces ntawm no kuj yog tab tom kiam lip sync lawm na. Mus koob ces yuav pab mam li no kiag os, mus koob tsis laib so li os, mus koob ces tig mus tig los li no na. Kub heev li os, hnub no na, hnub no mas tshav kub tshaj plaws li na, ntawm no ces kub tshaj plaws li os, tsis muaj ntoo li thiab os. Ces no peb kuj nce los rau qhov ua ntej yuav nqis mus rau hauv na yom, ces thaij ib mus saum no thiab, leej txaj tib thaij ces yuav tau nqa daim tiaj li no. Sab kawg li os, nqa daim tiaj li no na. Ces peb kuj los ntawm ib qhov chaw tshiab na. Qhov chaw tshiab ntawm no nws kuj nyob sib ze xwb tab sis mas nws laib nqis tus theem dais no rau puag hauv mus puag tom lawv ib lub nkoj no. Zoo nkauj heev li os, yog tias tuaj thaum lub nyas npas nyas kam tom tsaus ntuj mas zoo nkauj heev na. Ces no kuj yog nqis theem dais, nqis siab heev, nqis ob theem nkaus mam li txog. Ces no kuj khwv txog lawm os, ces yuav tau pais qhov nuj nyaj rau lawv me ntsis ces thiaj li laib los nkag los hauv no na. Ces sab hauv zoo li no, tsom me ntsis me rau peb saib na, zoo nkauj li no. Ntawm no ces kuj yog review rau hauv lawv lub lab ntawm no na, zoo nkauj li no ces ntawm no kuj khwv yuav los pib thaij lawm os, pib thaij txog ntawm ib tshav ces muab thaij rau qhov no na. Ces kuj yuav los share pas xaus kas me ntsis txog qhov peb thaij nkauj na yom. Thaij nkauj mas nws tsis yooj yim li na, yus laib sawv ntxov ntxov los teem naj thiab los kiam txhua yam yom. Ces hnub pem thaij ces tshav kub npaum cas los yuav tau ua li thiab rau qhov tias qhov twg tshav kub kub ces qhov ntawd yuav thaij tau zoo nkauj thiab no na yom. Ces yuav tau ua thiab ces ntawm no kuj yog thaij ib mus los rau ntawm qhov ntawm no thiab os. Ces peb kuj los txog rau tim khaub ncaws xim ntsuab ntsuab ntawm no na, ces peb kuj hloov xab tham thij lawm yom. Qhov no nws yog ib qho xab tham thij nyob deb zog lawm, ces cov khaub ncaws ntawm no ces peb kuj yuav thaij mus pab mam li no. Ntawm no ces kuj yog ces khaub ncaws kawg thiab tsham kawg ntawm hnub no. Ces tag qhov no ces peb yuav los mus tsev lawm na. Ces leej twg thiaj hais tias nyiam kuv txoj nkauj no los pab pais follow thiab pab nias kom like rau kuv thiab na. Ces kuv txoj nkauj muaj lub npe hais tias Nkauj Lo Lus Dag no. Ua tsaug na.